Enak banget ya hidup lu. Iya dong. Lah, itu apa? Lah, ini kenapa? Aku dipanah orang tadi. Ya udah sini biar aku bantu. Wah, darahmu enak. Hei, jangan diminum dong. Lah, emang kenapa? Aduh, aku jadi lemes sih. Dia udah mati. Wah, gitu ya. Teman-teman, kalian tuh tahu nggak sih hewan yang dihisap darahnya itu apa?